Tahuri atu nei tātou ināianei ki tō tātou Minita Whakawhanake Māori anei kua takarure mai anō ki te pae wānanga a Te Karere. Nō reira e te tuakana, Tama Pōtaka, e mihi ana ki a koe, tēnā koe e hoa. Tēnā koe e te tino kaikanikani o te ao tīwī, e hoa, ka pai o mahi. Mihi ana ki a koe e te tama ihumanea o Te Aute Kāreti i tōna wā nau mai anō ki Te Karere. Pātai tuatahi kei te tuku mana nui a te kāwanatanga ki ngā pirihimana kia panaia te hunga kāinga kore i ngā huarahi matua o tēnā tāone o tēnā tāone. He aha te take e tama e hamahama nei tēnei kāwanatanga i te hunga rawakore, arā, kia panaia atu rātou, me haere rātou ki hea? E hoa, tuatahi, kua roa hoki tātou o te kāwanatanga, mātou o te kāwanatanga, e tautoko ā-pūtea nei, ā-mahi nei, i te hunga e rawakore ana, e noho ana ki runga i ngā tiriti. Me te āhua nei, kei te mimiti haere te tokomaha o ngā tāngata e noho ana ki ngā tiriti ki Tāmaki Makaurau. Ā, tuarua, ā, koia tēnei tētehi atu o ngā kōwhiringa, ā, ngā mahi a te Pirihimana, ko te whakahāngai, ko te whakatōtika hoki, ā, i a rātou kei te, ā, ā, whakapakaru hoki i te whakahaere o te tāone. Me te mea nei, ko tāku, ā, ki aku hoa, Minita, a Minita Metikaura me Minister Mitchell, ā, kia riro hoki ki ngā Pirihimana, ā, te, ā, te whakarite hoki i te hononga i waenganui i a rātou e takoto ana, e moe ana ki runga i ngā tiriti, ki a rātou ngā kaiwhakahaere whare, arā, ngā community housing providers, ā, kia tautoko rawatia e ngā pirihimana rātou te hunga rawakere kia whai whare, ā, hou nei, kia kaua e noho ki runga i te tāone. Mm. Kōrero ana koe mō te whai whare, ko koe te minita tuarua i ngā take whare, kei a koe pea te haepapa ki te kimi kāinga mō ēnei tāngata nei, engari, e ai ki ngā kōrero a ētahi, he uaua rawa ngā paearu e uru atu ai ēnei tāngata ki ngā kāinga papori, ki ngā whare papori o te motu. Āe, koia hoki ngā tirohanga a tēnā, a tēnā, engari i ngā marama e toru, e whā ka taha ake nei, kua nui ake, kua tokomaha haere hoki te, te rahi o ngā tangata rawakore, ngā tangata pōhara e uru ana ki ngā wāhi noho e kīia nei ko Housing First, i whakaritehia e mātou ko Minita Pīhopa me ngā āpiha i tērā tau. Ā, ko ngā kōrero i puta i te Hepetema rā, kia 300 ērā momo wāhi noho hou, ā, i tēnei wā, 200 ngā wāhi noho kua kīia e ēnei momo tangata. Nā reira, e ai ki ēti, āe, he uaua te uru atu a tēnā, tēnā ki ērā momo whare hāpori nei, ngā whare ohotata nei. Engari ko āku e kite ana, ko ngā tātauranga kei te pā mai ki aku karu kite, ā, e pai ana te whakahaere o ērā momo whare, ā, kei te hūnuku atu ēti mai te Tiriti ki ērā whare āhuru mōwai. Mm. Ka pai, ka waiho tēnā kaupapa kia kapohia ake he kaupapa anō hei āta kōrero mā tāua. Ana, hei tā te Minita i ngā take rawa ika, hei tā Shane Jones, i te karere nei tēnei wiki tonu nei, Kei te whiu koe i tō kupenga hao pōti ki roto i te rohe o Tāmaki, i runga anō hoki i tō whakatau ko tētahi o ngā kaupapa here a Nāhinara i tēnei tau pōti nei kia whakaheke iho i te nui o te mahi a ngā pakihi hao ika i roto i te moana o Hauraki Waitematā. He aha tō whakautu ki a Shane Jones? Pōhēhē nei au, he hoa kōrua, he hoa kāwanatanga kōrua! E hoa, he tohunga, he pukenga hoki a Matua ki te hao pōti, ki te ngohi i ngā pōti i roto i tēnā hāpori, i tēnā hāpori. Engari ko tō māua, tō mātou hoki, ko te whakatūturu i ngā whakataunga Tiriti, kia kaua e mimiti haere te wāriu o te Tiriti me ērā āhuatanga. Ko ngā kōrero a Tama hei mema pāremata, hei kaikōrero hoki mō te Pāti Kahurangi, mō ngā mahi whāomaoma, I tēnei wikēne ka tahuri ake nei, ā, ko te whakatōtike i ngā wāhi e rua, ā, ki roto i te pātaka kai a Tīkapa Moana, ā, kia kaua e riro ērā momo wāhi kua rāhuitia ki ngā high protection areas nei, ā, ki ēti, ā, kai pākihi whai ika. Engari, ko tā te mahi o te kaitōrangapū, e hoa, ko te, ā, ā, whakarite mai, Ā, i te whakaaro, ā, ka riro mā ngā kaipōti hoki, ā, e ngaungau. Ka pai e hoa, e mihi nui atu ana ki a koe e te Minita, e te rangatira Tama Pōtaka. Ana, kua rangatira anō i a koe a Te Karere i tēnei rā. Ka mihi te ngākau ki a koe. Tēnā koe e hoa. Tēnā koe e taku tuakana.